Hey, welkom trigj. Wan wie hieren von Angst, hast du mol äwa jejrebbelt, wua daut daut ieeschte Mol enne Bibel haft von jerät, von Angst, aus daut enne Bibel uk von schriewen deit? Un wie woaren mol en 1. Mose 3, Varsch 1 nenkjikjen. Doa es daut, soo rät daut, dee Aufschnett, dee rät von, wua Angst daut ieeschte es nenjekomen un wua derch. Un wan wie en dän ieeschten Varsch, doa es daut to läsen, dan sajcht daut: De Schlang wia lestja aus irjent een aundret willet Tia, waut Gott de Har jemoakt haud. Woo foaken kjript de Angst en ons nenn, krakjt soo aus dise Schlang sikj no Eva schlikjen deed. Un dee säd to de Fru, hee säd to Eva: Haft Gott werkjlich jesajcht? Woo foaken deit hee die un mie, waut hee krakjt soo daut soo aunkomen deit? Haft Gott werkjlich soo jesajcht? Es daut werkjlich soo, daut jie von irjent een Boom nich äten sellen? Hee säd goanich, daut jie nich von däm Boom em Medden Goaden sellen äten, oba hee säd, irjent een Boom. Hee muak daut sea aufschlägich. Hee wull äa moaken jrebblen. Hee wull äa hinjalestich doa daut soo nenkjrieen. Wan hee bloos wudd jlikj han jesajcht: Hey, von däm Boom em Medden Goaden, dan wudd see sennen reed jewast doafäa. Veleicht dolla aus nu. Wan nu säd hee von irjent een Boom. Un daut Dinkj wia, Adam un Eva wieren aul en Gott sien Äbenbilt jemoakt. Gott haud an de Autoritäet jejäft äwa aule Väajel, aule Tieren opp de Ieed, aules waut opp de Ieed jemoakt wia, doa wieren see Äwasechta, see wieren de Harscha äwa dee. Daut haud Gott an aul aula jejäft. See wieren, Eva wia Harscha, see wia de Wieet äwa de Schlang. Un oba see wist nich, wäa see wia en Gott, un doawäajen kunn de Schlang no äa komen. Wan aus Gott daut aula bestemmen deed, dan wia Eva goanich doa. Hee deed daut to Adam bestemmen. Hee säd daut to Adam. Un aus hee uk säd, hee doot nich von dän Goaden, von de Beem em Goaden äten, dan wia Eva uk nich doa. Daut wia derch Adam, to Adam, waut hee daut sajen deed. Soo, aule Openboarungen, waut Eva haud, daut wia aula derch eene aundre Persoon. Un woo foaken doo wie selfst? Wie wellen aul de Information, wie wellen aules weeten von waut et enne Bibel sajcht, von waut Gott sajen deit, wäa wie sent, daut onse Sinden vejäft sent, daut wie onse Autoritäet han un aules, daut well wie aula, de Näakjsta saul ons daut sajen. Onse Trubbels met waut wie han, dee saul de Näakjsta fixen. De Näakjsta saul dee aula fa ons doonen. Oba daut schauft nich soo staut. Un krakjt soo wia Eva uk. See haud nich dise Openboarunk direkt von Gott, see haud daut derch Adam un doawäajen wia see äare Identität, wäa see wia en Gott, wia see sikj nich secha. Un dit en dän tweeden Varsch, daut es waut Eva to de Schlang dan sajen deed. See sajcht: Wie derwen von de Frucht von dän Boom em Goaden äten. Oba Gott säd, wie sullen nich von de Frucht von dän Boom äten, dee medden em Goaden steit. Jie sellen doa nich mol von, jie sellen doa nich von äten, dee nich mol aunschieren. See, daut haud Gott nevers nich jesajcht, daut see de Frucht nich sull aunschieren. Daut wia de Woarheit een kjlien bät vebieejen. Daut es waut see haud jedonen. Wan see de Information, de Openboarunk nich jlikj von Gott haud, daut see dee derch Adam äa Maun haud, nu deed see dee een kjlien bät vedreien. Un daut es de Auntwuat, waut Soton haud. Wan de Woarheit, dee wia een kjlien bät bie Sied lenn jegonen. Doa wia een bät toojedonen. Un daut wia jenuach fa dän Soton, daut hee doa eene Auntwuat haud. Un een bät de Woarheit vedreien, daut es waut Soton jlikjt. Oba daut sajcht, wan du nich de gaunze Woarheit hast, dan es daut nich de Woarheit. Un daut es waut hee sea jlikjen deit. Soo en dän vieeden un dän feften Varsch, doa sajcht de Schlang to Eva: Jie woaren goanich stoawen. Gott weet, daut soo boolt aus jie doavon äten, woaren june Uagen op sennen un jie woaren soo sennen aus Gott es un weeten, waut goot un schlajcht es. Hee luach an äa doa uk väa. See wia aul soo aus Gott. See wia en Gott sien Äbenbilt jemoakt. Oba see haud daut nich kloa. Wan Adam äa daut jesajcht haud un nich daut direkt von Gott haud, see haud dee Identität nich kloa aun sikj. Soo, un daut es waut Soton uk fa Jesus uk deed. Hee proowd Jesus siene Identität. Aus daut, wan en Lukas 4, doa es daut soo sajcht Soton: Best du werkjlich Gott sien Sän? Wan du werkjlich Gott sien Sän best, dan doo dit un dit un daut. Soo hee deed Jesus uk aufproowen. Krakjt soo aus de Soton ons uk aufproowen deit, met aus wie kloa han, wäa wie sent en Christus. Soo deed Soton Jesus aufproowen, aus hee daut nich wist, wäa hee wia, aus hee Gott sien Sän wia, un daut deed hee fa Eva doa uk. Un Soton muak Eva jleewen, daut Gott hilt waut trigj von äa. Dan woaren diene Uagen opjemoakt sennen. Daut, wan diene Uagen woaren opjemoakt, doamet well hee äa enbilden, daut doa wia noch mea von waut Gott äa von wajch hilt. Un daut wia ne Läajes. Soo, Jesus wia ons volkomnet Opfa. Daut wia daut Opfa, een Opfa, waut wie ever woaren brucken. Doamet haft hee aules ons doajestalt, waut wie brucken, om een vollet Läwen han, een mootjet Läwen, een jesundet Läwen to han. Daut haft hee ons aula doajestalt. Un wan wie Efeesa 1 läsen doonen, doa sent aul de Säajnungen, waut wie ever kjennen ons utdenkjen, dee haft Gott fa ons doa aul reed jesat. Soo, wan du nich kloa best, wäa du best en Christus, du nich kloa best, waut diene Identität es en Christus, dan läs Efeesa 1 met aul de Säajnungen, waut Gott ons jejäft haft derch Christus. En Kolossa 2, Varsch 10, doa sajcht daut, derch Christus ha jie daut volle Läwen. Wie han daut volle, vollkommne Läwen derch Christus. Un hee steit äwa aule Jewaulten un Harschoften. Soo äwa aul de Omstend, waut wie han. Wan du en Omstend best, waut die doldrekjen, waut die meed moaken, waut diene Angst aundrift, dan denkj doaraun, waut Kolossa 2, Varsch 10 sajen deit. Daut hee steit äwa aule Jewaulten un Harschoften. Un daut es waut wie uk han. Wie han dise Angst, dise Problem, waut wie han, dee kjenn wie unja de Feet stalen, wan daut es, waut Jesus fa die un fa mie jedonen haft. Soo, en dän sasten Varsch en 1. Mose 3, doa sajcht daut: Dan jinkj de Fru un see besach sikj de Frucht. Woo foaken, wan wie von irjentwaut jetrubbelt sent, wan wie woaren jeprooft, dee kjemt ons to vesieekjen, dan go wie doa no han un beseenen ons daut. Wan wie eemol gonen un ons daut beseenen, dan es daut sea schwoa, doa fuat to gonen. Onse Chance es, ea wie doa han gonen, dan es daut leichta. Oba wan wie doa eemol sent han jegonen un wie beseenen ons daut un wie jrebblen doaräwa un wie loten ons daut jankren, dan es daut sea, sea schwoa, doa dan noch von fuat to komen. Un daut es waut Eva deed. See jinkj un see besach sikj de Frucht. See besach sikj dee un see sach daut, woo schmock dee leet. Un see jrebbeld doaräwa un see mediteed doaraun. Un soo väl dolla see doaraun jrebblen deed, soo väl dolla jankad äa daut. Un soo väl dolla docht see aun de Wieed, waut de Schlang jesajcht haud. Dan woa ekj miene Uagen opjemoakt sennen, dan woa ekj daut seenen. Un dan jrebbeld see, na, waut woa ekj dan seenen? Dan woat äa de Nieschia doa. Un bat see eefach von de Frucht neem un see eet un see jeef äa Maun von dee. Un doa wudd Adam han kunt siene Leidaschoft wiesen un sajen: "Hey, nä, Eva, kjikj mol, wie wellen nich von de Frucht äten, wie wellen leewa von dise aundre." Äare Jedanken sest wua han lenkjen. Daut wudd hee han kunt, oba hee deed nich. Hee neem uk von de Frucht un see eeten doavon. Un en dän 7. derch dän 9. Varsch, dan aus see ieescht, soo schwind aus see von de Frucht jejäten hauden, dan veschwunden see aule beid un sagen, daut see noaktich wieren. Dan wieren an de Uagen opjemoakt un see sagen, daut see noaktich wieren. Un see muaken sikj von Fiejenbläda waut toom bedakjen. Woo foaken, wan wie ne Sind begonen han, dan wellen wie dee schwind toodakjen. Wie wellen dee schwind waut äwadakjen, toom dee vestäakjen. Un aus de Dach aunfunk auftokjeelen, hieeden see, daut de Har Gott em Goaden jinkj. Dan hieeden see: "Oh, hia kjemt Gott." Un de Maun un de Fru, dee vestuaken sikj von däm Harn Gott mank de Beem em Goaden. Woo foaken, wan wie een Schultjefeel opp ons han un wie weeten, daut wie han ne Sind begonen, wie han waut jedonen, waut wie nich sullen. Enne Städ daut wie dan no Gott gonen sieekjen no Vejäwunk, dan vestäakj wie ons. Krakjt soo aus see deeden. Un oba de Har roopt dän Maun un säd: "Wua best du?" See, Gott vestuak sikj hia fa Adam un Eva nich, un hee vestäakjt sikj fa die un fa mie vondoag uk nich, wan wie ons veschuldicht han. Hee roopt ons nu noch krakjt soo, aus waut hee doa fa Adam un Eva em Goaden Eden deed. Hee säd dan, hee jinkj an roopen. Wan hee wist daut, waut see jedonen hauden, oba hee roopt an, hee säd: "Wua best du?" Un daut es waut hee uk deit fa ons. Dan de 10. Varsch, dan sajcht Adam doa daut un sajcht: "Ekj hieed die em Goaden un ekj haud Angst." Soo foaken dreien wie ons Jesecht wajch von Gott un vestäakjen ons, wan wie ons schuldich feelen, enne Städ daut wie no Gott gonen un onse Sind bekjanen un am sieekjen, dee waut ons kaun heelen, dee waut ons kaun halpen, dan ran wie doa wajch. Un dit es de ieeschte Varsch, 1. Mose 3, Varsch 10, wua daut Wuat Angst oppjenant es. Un hee säd: "Ekj hieed die, Gott, oba ekj haud Angst." Un see hauden Angst, un wan see noaktich wieren, vestuaken see sikj, un äare Sechaheit, dee veschwunk. Soo, wan du ooda ekj daut nich vestonen kjennen, wäa wie sent en Christus, dan ha wie onse Sechaheit nich doa. Dan well sea leicht een Schultjefeel nenkomen, un wie kjennen nich en onse Krauft, waut Gott ons jejäft haft derch Jesus Christus, kjenn wie nich bennen gonen, wan wie kjennen daut nich vestonen, wie weeten nich, wäa wie werkjlich sent. Un dan kjemt Angst nenn. Un wan Angst ieescht nenn kjemt, dan hoolen wie Menschen auf, wie hoolen Gott auf, un wie woaren eensom un dan well wie wuttich woaren. Daut well doa sea leicht, daut daut dan well wuttich woaren. Hast du mol een Kjint beobacht, een kjlienet Kjint, waut jrods gonen kaun, ooda kaun noch nich mol gonen? Daut leicht auftowiesen. Daut leicht to Mom un Dad to wiesen, waut dee aula kjennen. Daut leicht to sinjen, to daunzen, to spälen, waut emma. Un see kjrieen dan, wan see daut nich mol krakjt soo kjennen nodoonen, ooda see daut nich mol krakjt vestonen. Oba see wellen han, daut wie sellen kjikjen. Wie sellen kjikjen, waut see aula kjennen, kjikjen, waut see doonen. Un eenjemol moaken see Dinja opp, bloos daut see onse attention woaren kjennen hoolen. Un daut es, wan see han noch kjeene Angst aun sikj. Oba doano, woo dee jrata wausen un Dinja beläwen, dan opp eemol, dan es an daut goanich mea soo sea opp aufwiesen. Dan opp eemol, dan sajen see: "Mom, Dad, kjikj nich no mie. Kjikj nich." Un wan eena deit, dan es et noch schia too oajch. "Nä, du sust je nich kjikjen." Wäajen de Angst, de Onsechaheit, dee kjemt en ons nenn. Oba Jesus säd: "Woat soo aus de kjliene Kjinja, waut kjeene Angst, kjeene Menschenforcht, nuscht nich han, waut gaunz frie un op sent." Un sajen: "Hey, kjikj mol, kjikj mol, waut ekj kaun doonen." Nich mol rajcht deit, nich mol vesteit. Un oba Adam, dee hieed Gott siene Stemm un hee vestuak sikj. Wäajen siene Angst un wäajen siene Schaund rand hee wajch von de Auntwuat, wua daut wia toom am heelen. Soo foaken moak wie deselwje Fäla. Ons kaun halpen, daut es dee, waut ons Hoat kaun heelen. Un daut, wan daut de Woarheit lieren un de Woarheit weeten, dan es doa kjeene Schaund, kjeen Schultjefeel von onse Fäla, waut wie enne Vegangenheit jemoakt han. Wiels Gott haft dee wajchjenomen. Hee well ne Jemeenschoft han met die un mie. Daut es rein ons krakjt endoont, waut ekj un du jedonen han, waut wie jesajcht han, waut wie sent jewast, ooda wäm wie han wee jedonen, ooda von wäm wie sent wee jedonen worden. Hee well ons daut aula wajchnämen. Hee well ons Hoat heelen. Un wuarom hool wie daut soo foaken faust? Wie hoolen daut von am wajch, wie proowen daut to vestäakjen, un wie hoolen de Menschen soo dit soo auf, un wie hoolen Gott auf von ons, soo sea aus wie kjennen. Oba wan wie een Kjint Gottes sent un wie Jesus Christus aus ons Rada han aunjenomen, wan Gott no mie kjikjen deit un wan hee no die kjikjen deit, aules waut hee sitt es sien Sän. Wiels dee haft daut betolt fa ons. Hee sitt sien Äbenbilt. Hee sitt siene Krauft. Hee sitt siene Autoritäet. Soo wan wie aul onse Angst, aul ons, wua wie jefält han, no am jäwen. Wan wie daut no am biem Kjriez hanlajen, daut hee kaun mien Hoat un daut hee kaun dien Hoat heelen. Bat wada hieren, hat een jesäajenden Dach un eene jesäajende Wäakj. Gott met junt.